Lo que el viento se llevó, de Margaret Mitchell, publicada en 1936. Es una novela histórico-romántica ambientada en Atlanta en la época de la Guerra de Secesión. Narra la vida de una joven de familia aristócrata sureña. Scarlett O'Hara no era bella, pero los hombres no solían darse cuenta de ello hasta que se sentían ya cautivos de su embrujo. En su rostro contrastaban acusadamente las delicadas facciones de su madre, una aristócrata de la costa, de familia francesa, con las toscas de su padre, un rozagante irlandés. Pero era el suyo, con todo, un semblante atractivo, de barbilla puntiaguda y de anchos pómulos. Sus ojos eran de un verde pálido. Sentada con Stuart y Brent Tarleton a la fresca sombra del porche de Tara, la plantación de su padre, aquella mañana de abril de 1861, la joven ofrecía una imagen linda y atrayente. Su vestido nuevo, de floreado organdí verde, extendía como un oleaje sus 12 varas de tela sobre los aros del miriñaque y armonizaba perfectamente con las chinelas de tafilete verde que su padre le había traído poco antes de Atlanta. El vestido se ajustaba maravillosamente a su talle, el más esbelto de los 3 condados, y el ceñido corsé mostraba un busto muy bien desarrollado para sus 17 años. Scarlett estaba enamorada del heredero de otra familia del mismo condado, Ashley, pero este se casa con su prima Melania. Red es un aventurero y atractivo hombre de 35 años, que se enamora de Scarlett, pero ella se niega a aceptar una creciente atracción hacia él, obstinándose en seguir enamorada de Ashley y casándose con otros hombres por despecho o por interés. La historia mantiene hasta el final el suspense sobre el destino en la relación entre Red y Scarlett. Pero más allá de la historia de amor y desamor de los protagonistas, la novela retrata el derrumbe de la sociedad sureña, anterior a la Guerra de Secesión. Y el personaje de Scarlett deberá madurar dejando de ser una niña frívola y malcriada para convertirse en una mujer dispuesta a todo, para salvar a su familia del hambre. Siempre mantiene el amor a la vida y a la tierra de Tara.